Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев Атӑл леш енне ҫитсе килчӗ, унти пурнӑҫпа паллашрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах вӑрманпа тата сиплӗ таса сывлӑшпа пуян ҫак тӑрӑх ҫӗнелсе улшӑнма пуҫлӗ. Кӑҫалах Атӑл леш енчи территорие газ кӗртме тытӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе «Газпром» 500 миллион тенкӗ хывать. Ку вӑл социаллӑ пурнӑҫ инфраструктурине аталантармашкӑн, Йӑлӑм тӑрӑхне туристсене ытларах илӗртмешкӗн ҫӗнӗ майсем парать. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен санатори ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, Атӑлҫи ялӗ кану базине ҫитсе курчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Атӑл леш енчи ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗ пирки тӗплӗнрех пирӗн ыранхи кӑларӑмра.